posachedwa apa tikupasirani mmene zilili mu mzinda wa Lilongwe lero lino pa 30 Oktoba 2024 ndipo kumeneku zipani zonse zosusa makamaka UDF, UTM, DPP komanso Aford akuchitisa press briefing pa nkhani ya zisankho zimene zikubwerali. Ndipo ili ndi pemphero limene linapempheredwa kumeneku asanayambe press briefing, ndipo anapemphera ndi Reverend Msomera Ngwira modzi ndithu koma nthawi imene kupatula titseke maso tipemphere. Atate mu dzina ndi mwazi wa Ambuye wathu Yesu Khristu, tabwera pano Ambuye wogwidwa ndi chisoni kugonja pa mpando wanu wachifumu. Ife ana anu amene tili mchipinda chino tikuyimira azathu amalawi azathu ochuluka a mdziko lino la Malawi. Yehova mutimvere, mutithandizire mu nyengo zathu, nyengo zimene ife tikudutsamo sizachilendo kwa inu ayi. Timawerenga mabuku makamaka buku lathu la Baibulo kuti izi nyengo azathunso adadutsa momwemo, amene nthawi ina Yehova adakupemphani kufuna ufumu kuti akhale nayo ufumu. Inu Yehova munawamva kuwapatsa ufumuyo, koma Yehova fumu imene munawavomerezayo monga mwakupempha kwawo, Mulungu wathu idayamba kupanga zinthu zosemphana ndi zimene iwo anu ake adali kuyembekezera. Yehova kudali kulira munthawi imene ijayo fumu iyitu ndi Sauli. Munasankha nokha munthu olowa m'malo mwa Sauli, koma mudakhala naye du osamuonetsa kufikira mu nthawi imene analira ana anu. Mulungu mudawukana ufumu wa Sauli chifukwa cha zochitika za Sauli. Adali nawo anthu omulimbikitsa kuti ufumu ndi omwewu. Anthu amene amadya naye Sauli amanena ndithu kuti iyayi ufumu ndi omwewu. Adali wanyamata wolimbika mphamvu amene amamulimbikitsa Sauli kuti asachoke, asagonje pa mpando umene analipo ngati ufumu, nkumanena kuti ufumu ndi omwewu. Amimba zawo komanso amiti yawo ikuluikulu amphamvu olimbika mu nthawi imeneyo amanena kuti ufumu ndi omwewu. Koma inu Yehova mudawukana ufumu umenewu. Iyi ni nthawi imene Amalawi nawonso akudutsa mu nthawi yomweyo. Yehova tithandizireni pa nthawi ino pamene tabwera pano kuyimira Amalawi ochuluka mu chaka chikubwerachi cha mawa. Tiponya zisankho zosankha mtsogoleri amene Amalawi akumufuna. Komatu Yehova pali ufumu umene ukuziponya kutsogolo kwa Amalawi kuti ukhalebe ufumu umenewu. Aliko anthu olimbika amene akunena kuti inde boma ndi lomweli. Ngati imene zidali nthawi imene ija Yehova amati ufumu ndi omwe uja, koma inu munali mutawukana kale. Yehova tikudziwa ngakhale iwowa akunena kuti boma ndi lomweli, koma inu Yehova mutipatsa boma chaka chikubwerachi. Atate, tikawerenga mawu adaliko anyamata mphamvu awa ndi ayani awa. Adaliko tikumva kuti kuphazi kwawo mwendo umodzi kudalizala 6, kwina ku 6, kumanja 6, kwina kusu 6, tikawerengera 24 zala amene amalimbikitsa kuti ufumu ndi omwewu wa Sauli. Koma inu Yehova munakana. Awa ndi ayani ngakhala atalimbikitsa kuti boma ndomweli lichoka ndithu ngati inu Yehova mwakana. Mulemekezeke Yehova, mukhale nafe pompa kuti azathu amene akudya ndi boma limeneli,
amene akusangalala ndi boma limeneli nkumanenera boma ndomweli ngakhale azathu akumeti amene akusangalala ndi boma limeneli ngakhale amene olembetsa registration amene akusangalala ndi boma limeneli nkupati boma ndomweli ambuye mwayankhule ngati samva muli njira zanu zimene mmapanga ndipo njira zanu sizifanana ndi njira za munthu. Atate mutithandizire akuluakulu achipani wathu onse amene abwera muno apatseni luntha lokwana komanso kuyankhula kofikapo pamene aziyankhulira Amalawi kuti Yehova chaka chammawa afune asafune inu chala chanu chikaloza. Atate ngakhale madzi ati atapanga katondo amadekha ndipo sidekha mu dzina la Khristu Yesu. Amen. Haleluya. Iya ipemphero lotentha ndithu tasisimuka nalo zikomo kwambiri. Pa nthawi ino tayankhula kale kuti sititenga nthawi yayi. Nsonkhano uno cholinga chake nchiona kuti zipani 4 zilankhule malingana ndi chisankho cha 2025 general elections. Sono tisanapitirire tifuna kuti muziwe kodi ali kusogoloku ndi ndani. Koma tisanatchule amene ali kusogoloku mwansangansanga chifukwa choti muno mwakumana zipani 4 tifuna kuti enawo angodzuka kuti mwaone amene akhalusititchula mayinawo. Tiyamba ndi kupempha kuti amene abwera pa chipani cha United Democratic Front yimirirani kwakuoneni, yimirirani akuone mungoyimirira a UDF, yimirirani a UDF manja mwawo a UDF, manja mwawo a UDF. Zikomo. Amene mwabwera pa tikiti ya UTM yimirirani akuoneni ndithu kuyimirirani akuoneni. Zikomo. Amene mwafika pa tikiti ya Alliance for Democracy Aford yimirirani akuoneni ndithu yimirirani akuoneni. Zikomo. Komanso amene mwabwera pa tikiti ya the Democratic Progressive Party DPP yimirirani ndithu akuoneni. Zikomo. Sono mwanchangu ndikuoneseni panelo yomwe ili kusogoloku. Ndipo onesa pake chifukwa chakuti kuli zipani 4 ndiyamba ndi zipani mene zabwerera. Ndi apapa ndiyamba ndi United Democratic Front UDF kumene kuku amene asogolera UDF kumeneku tindiya Vice President Honorable Rahim Elias. Mungoyimika mkono akuonani ndithu. Zikomo kwambiri. Koma iwonso asogozedwa pamodzi ndi Honorable Labana Chirungo amene ali Deputy Publicity Secretary, yimikani mkono akuona. Komanso tili ndi Honorable Yusuf Sambo amene ali Director of Elections, ayimike mkono wawo. Zikomo kwambiri. Pakali pano tikuoneseni amene achoka ku UTM, koma ku UTM kwa pekweraso apology fatina kakhaso ndi anjawala ali Blantyre uchita zochita zina komanso akawaga nawonso atangwanika ali kumaliro. Koma panopo tilinawo asogolera amene asogolera UTM akweni Secretary General wa UTM Honorable Patricia Kariati. Zikomo kwambiri. Iwo sanaende ukha kusogoloku aliso ndi Honorable Christopher Mapalamba. Zikomo kwambiri. Tathokoza. Ndetriso ndi chipani cha Alliance for Democracy Aford amene wandithu asogozedwa ndi Vice President responsible for administration Honorable Pastor Catherine Makunganya, yimikani mkono. Komanso pambuyo pawonso pali Secretary General Honorable Linda Limbe, yimikani mkono anthu akuone. Komanso tindi National Publicity Secretary Honorable Anne Amatulai Maluwa. Komanso ine ndikulankhula pano ndikuyendesa zonsezi ndine David Brown Katete, National Director of Elections. Zikomo kwambiri. Ndiyeno tisirize ndi Democratic Progressive Party DPP kumene kuku amene asogolera abwera papa ndithu ndi Vice President responsible for Central Region Honorable Aford Gangata. Ayimike mkono. Komonso ndi mmene zilili mu mzinda wa Lilongwe mukhale pompo pamene tikhale tikupasirani ma speech azisogoleri amene abwera ukuku kuti mumve zonse zisakuduseni.
lero lino pa 30 Oktoba 2024.